Cé go bhfuil sí óg go fóill, is seanfhonnadóir na bhféiltí ceoil í Siobhán Ní Chíobháin. An tseachtain seo caite, bhí sí ag Oxygen. Ar ball beag, beidh sí ag dul go Draperstown chuig Glasgowbury i gContae Dhoire. Agus tá sí anseo inniu le leideanna s'aici a roinnt linn faoin bealach is fearr le teacht slán ó fhéile cheoil. Bhuel, Siobhán, cad é mar a bhí Oxygen? Bhí Oxygen go hiontach, bhí sé ar fheabhas ar fad, bhí sé an-mhaith. Bhíomar fliuch báite, chaitheamar 2 lá ins an báisteach agus bhí sé tirim ar an Domhnach agus ar an Luan ach bhíomar ag imeacht abhaile ansan ach bhí sé an-mhaith ach even leis an báisteach bhí sé an-mhaith ar fad. Iontach maith. Agus cé acu banna cheoil ar thaitin leat? Oíche Sathairn bhíomar ar fad fliuch báite, an lá ar fad actually bhíomar fliuch báite ach oíche Sathairn bhí sé ag cur báisteach trom ach bhí na Black Eyed Peas ar siúl agus bhíomar just ar fad just ag rince timpeall agus bhíodar ar fheabhas ar fad, bhíodar an-mhaith. Iontach maith. Agus feicim blast rud, rudaí anseo, cad é atá de dhíth ort le teacht slán ó fhéile cheoil? Bhuel ar dtús gan dabht tá an puball ag teastáil uait agus mála codlata agus mála codlata te mar is cuma cé chomh te is atá sé i rith an lae beidh sé fuar istoíche so beidh mála codlata an-deas ag teastáil uait. Na baby wipes, baby wipe shower, cithfholcadh le baby wipes. Riachtanach. Riachtanach ar fad ar fad ar fad. Agus thosnaigh sé seo, punt, san siopa punt. Camera, gan dabht, chun na pictiúirí a thógaint. Iontach maith. Cereal bars, i gcomhair energy agus bia agus nuair nuair a dhúiseann tú ar maidin tá tú tar éis a bheith ag ól an oíche roimis agus tú like oh god ní theastaíonn uaim dul amach agus bricfeasta a fháil it's just is féidir leat rud éigin mar sin. Dry shampoo mar tá although bhí cithfholcadh ann i Oxygen ach bhíodar in san campsite eile bhí san san campsite dearg ach bhíodar in san campsite gorm ach just bhí bhí na queues bhí na scuaine ann chomh maith is bhíos like do you know what is cuma. Agus an bhfuil sé glan nó bhfuil Níl a fhios agam, ní chuas ann, ní chuas ann, just, you know, ní chuas leis Seo an ionad cuí. Seo, Seo an ionad cuí, folks. Seo, seo an cithfholcadh a bhí agam, baby wipes agus dry shampoo. An-dheas. Déanfaidh sin chúis a bhí ag deireadh seachtaine. Agus i gcomhair cur amach do lámh, antiseptic hand cream, Iontach maith. tar éis an leithreas, an-dheas. Tar éis an leithreas agus baby wipes i gcomhair leithreas chomh maith, gan dabht. Uisce, tá sé, tá uisce ag teastáil mar bíonn tú ag ól agus ins an, Ins an puball ar maidin bíonn sé chomh te, bhuel de ghnáth muna bhfuil sé ag cur báistí, agus bíonn uisce ag teastáil uait so tá 10 lítear istigh in, is féidir leat 10 lítear a chur isteach anseo. Iontach So maith. go hiontach. Spíaclaí gréine gan dabht. Chun d'aghaidh a chlúdach. So spíaclaí gréine agus uachtar gréine chomh maith mar caithfidh tú gach rud a phacáil mar beidh sé báisteach agus beidh sé, beidh an ghrian amuigh chomh maith so caithfidh tú sórt raincoat a thabhairt leat ach caithfidh tú spíaclaí gréine is caithfidh tú uachtar gréine a Gach thabhairt leat, rudaí. you know, ar eagla na heagla. So. Sin é, bíonn tú amuigh Yeah. lá agus oíche. Agus buataisí. Buataisí. Caithfidh tú na buataisí a thabhairt leat. Buataisí, buataisí deasa mar sin. Go raibh míle maith agat. Bhuel, a chuala tú anseo é, treoir Nuacht 24 do lucht na bhféiltí ceoil an samhradh seo.